Guys, niyazi uba into endiyithanda kakhulu nge-reality TV show kaThina Zungu is the fact that wonke umntu at the end of the day will be exposed, whether unguThina Zungu who thinks he's the biggest Christian kula reality TV show okanye ungu-Dr. Kehlelezi, igqirha of the entire South Africa. At the end of the day, each and every person uzoba exposed but ngendlela yakhe, understand? So episode 6 he finally dropped izolo guys, inhliziyo yami ngebuhlungu last week. I was constantly refreshing i-app yami sendilibele uba kaloku bekudlala uBig Brother, so bakhanselisha ke i-reality TV uThina Zungu, then ke kwadlala uBig Brother, but uye wafika ke episode 6 izolo and it was jam packed guys. But I think into etrendayo kakhulu more than anything is segment ke kaDr. Kehlelezi apho uDr. Kehlelezi une-spices, and I see why abantu abaninzi besithi uDr. Kehlelezi makafumane i-spin-off sakhe, because had it not been for him, then ngabe i-reality TV show kaThina ayikho mnandi ngalendlela emnandi ngayo njengangoku, because uyayiphila i-reality yabo, ayikho into afuna uba mayifihleke, ufuna ukuveza each and everything, you understand? So as we all know, umfundisi uShange no Dr. Kehlelezi abavani, because umfundisi is like, well, mina, I'm living a holy life, I want nothing to do with isigodlo, and fune nix ezondibanisa nemithi nesigodlo and all those things. On the other hand, Dr. Kehlelezi uthi sonke singabantu, why wena uziphakamisa? Because at the end of the day, abafundisi abaninzi mnandi ku-Dr. Kehlelezi endibaziyo njengoba bephezulu kangaka nibabona each and every day they are attracting i-congregation engaka. Yeah, it's because at night bayafika phaa kwamkesana beyothini beyothala ngabantu bebandla, so that they will have more congregation and that they will have umnikelo omninzi. So andiyazi uba why wena uzenza umntu obhetera wade waveza noba qondisise kakuhle umfundisi uShange ba, is he not gay? Is he gay? Is he playing for both teams? Because obviously he's married, guys. Is he playing for both teams? Because kaloku ungulo utshatileyo, you understand? So sithe sisajonge loo nto ke uThina ekunguye ke i-mediator, kaloku aba bantu bazana ngaye uThina, then ke wa-organizer uba mabake babonane so that mhlawumbi bezokwenza i-peace, because unfortunately uThina ubadinga bobabini at the end of the day, and ubadinga uba makusetyenziswane kuvanwe, and sishange angamtreaty uDr. Kehlelezi as inyanga, but amtreat as umzo, because that is what uThina says ukuthi mina I don't view uDr. Kehlelezi as inyanga but umzo as umuntu, as umngani wami. Just because enyanga, it does not necessarily mean uba ndiyakholela kwezinto azenzayo nokuba ugqirha and all those things, but I treat him as ubani, as umzo. So naba ke bayahamba ke baya kwaKehlelezi baphethe isimehelelana, andazi noba ngugologo or what guys, I don't know, but bebephethe ke isimehelelana into ba it's a sign of peacemaking, uyazi amadoda xa edibene, understand? So nako ke sebeyafona egeyithini bathi bacela ukuvulelwa, they went on the other side baye endlini kaDr. Kehlelezi le engenaso isigodlo, yeah, understand? So sebesegeyithini, then bamfonela uDr. Kehlelezi athi hayi kaloku andenziwa njalo mna bhuti, utsho bani, utsho kuThina uba njani ngoku uba uyongena ngapho, wazi kahle uba ndingapha esigodlweni and wena isigodlo uyasazi, so since when are you yabo? So I think if viewers we were left with ama-question marks uba what does he mean by saying uyasazi isigodlo, but ke uyawachaza from what he said uba no uThina uke aze azoperforma ngapha ke esigodlweni. But obviously, you know, us as viewers, we still have question marks uba hayibo uThina Zungu as someone who represents Jesus Christ of Nazareth ufuna ntoni, like why ezoperformela enye i-altar, like we are so confused as viewers, you understand? So ke bafika phayana ke already ke ubaba uShange is not at ease at all, because number one akaxelelwanga yena uba kuzoziwa kule altar yezigodlo, ebecinga uba
kuzoyiwa endlini le right engenazigodlo engenazinto za Dr. Kehlelezi. So waba welcome ke shame uDr. Kehlelezi, umboni ba shame umfundisi Shange is not at all at ease ngalendo eyenzakalayo apha. This is not what he subscribed to the time ebesuka kwakhe. Wabe ke uDr. Kehlelezi eqala nenye itopic einvolve abani uFikile Mlomo. uFikile Mlomo, guys, I'm sure nonke niyazi ba last year wayesesibhedlele wayenengxaki engakwazi nditsho ukuhamba, guys, e-wheelchair. So waposta ke ku social media uba ucela uncedo ebantwini because udinga i-operation, and i-operation iyabiza kakhulu. Now uBI phakathi noThina Zungu ngabo abantu ke that were heading the donations. Kwaba khona nje this huge event apho ke kuzorezelwa ifunds for uFikile, guys, a gospel event. Nofikile naye wade waperforma ekwi-wheelchair, kwarezwa ke imali ke eninzi, of which uFikile nyani wahamba wayesibhedlele wayenza ke operation. So nako ke uDr. Kehlelezi ebaspice sana, ebiza ke khona amantombazana ebekhona emabini phayana. One of them ke bekungulungi. Athi ke uDr. Kehlelezi, hey Lungi, yini le ngitshela la ngoFikile? Babe bemfonela ke uFikile. Athi uDr. Kehlelezi, ngizwa ingathi kuthiwa uFikile mfethu uthi wena uziphakamisile. Usho bani ke? Usho kuThina Zungu. uThina Zungu athuke athi, how, what do you mean now ukuthi mina ngiziphakamisile? Yini engikwenze yona? Understand? Wabe uThina Zungu echaza ke ku diary session uba how uFikile kade ngamazi since from growing up. It's someone that I listened to, and like I aspired to be like her one day, yabo, growing up. And ke when I started gospel ndaye ndadibana ke naye and we started being friends. So ngiyothuka impela ke manje uma ezongitshela ukuthi mina I am arrogant njani, umuntu endamncedayo I'm arrogant njani. So as the story is going along, guys, safumaniseka but the reason as to why kanjena is because uFikile ucinga ba uThina watya imali yakhe yama donations wayisolela enhloko. So basically uThina yena uthi wamnika imali uFikile, and he even thought that uFikile ngemali ezoshiyeka. Remember now, the reason as to why ama donations were being held is so that kuzothini ahambe ayokwenza i-operation enzela ba asukume kwi-wheelchair. Tell me how unfair is uFikile, guys. Abantu shame banomhobholo and abanawo udanki. So uthi ke imali ndamnika, ukutsho uThina imali ndamnika, and I was hoping that ngemali eshekileyo uzokwenza i-album yakhe as she promised abantu ba xa ndiphuma kwesasibhedlele ndizokwenza i-album, of which that never actually took place. So on her side yena she thought that no, le mali le andinike yona is just for operation, and then ke imali shuthi ya misuseka because she thought that no, enye imali ye-album ndisazoyinikwa nguThina, of which uThina yena from his side uthi wamnika yonke imali, ayikho imali eyathini eyashiyeka on his side. So asazi ke, guys, it might be that manyani uFikile did receive imali yonke okanye akayifumananga yonke, uThina naye wazishela amasentanyana wathi spend nomndeni wakhe. But lento i-donations zazenzelwe yona from the get-go, it did come to pass, which was makahambe ayokwenza i-operation asukume from the wheelchair. So her now, I feel like unomhobholo, honestly speaking, ba angade athi no uThina Zungu uziphakamisile. So uyakwazi ukuhamba mosi ngoku, then why don't you now raise imali for yourself? Like, just leave ingane kaNkulunkulu alone uThina Zungu at this point. You understand? So yeah, guys, Nina, what were your thoughts? Ndiyacela us engage and on the next one. Bye.